Thosan na fíorén thart ar 9-8 tá má fad ó hin. Agus an fágar thosan muid ná gur bertagin a pléile cuasaí ceol roimhe sin, pléile óráníocht, agus go speisialta óráníocht an Gaeilge. Ach bhí muid géire rud a cinnta an speisialta dhéanamh, bhí muid géire órán nua aimsire a dhéanamh in Gaeilge, rud nach rá déanta dá riire a géanram roimhe sin. Sa fórmuid an deis in 9, tá má ceap gur 9-8 a bhí an 8 Bhí féile beag ar siúil thos a racarn na gunda na mí, rac a héin an tanna bhí a bhéile seo. Agus churma héin agus colm, churmud banna le chéile, fórmud col cethir le colm a bhí iontach ar ingetéir, agus cara le sin, dromadúir, agus churmud banna le chéile go speisialta don ócáid sin. Mar gur ramid déanú rud nach raibh den eile déine a casa órán nua aimsir an Gaeilge. Fuairmuid an deisinaí bheith casa ar an telefís, fuairmuid deisinaí casa ag féilte éagsúla timpeall na tíre, féilte Gaeilge agus cinál seachtain na Gaeilge an seochas na siúd. Agus le haghaidh scoileannaí agus choláistí saoire agus a léidir sin. Bhí muid tá mé ceappa ag an nám gur ramid sách táchtach marall nach raibh aine eile is sa láthair cinál órán in Gaeilge. Bhí gig mór mílteach amháin i Gamas. Agus sin rud iontach faoi sin a gur curúsós olphobal agus tughaisteach go leor go bhainte na háite agus go leor na micléin an na choláistí saoire. Agus bhí sé ar nós a bheitthe i Woodstock an rud seo bhí sé do réit. Bhíonn sí stóma lána iscléim sa faoi rún, is clúisin leis ar a chúsa héin. Bhí muid casa ó lár na nochtadaí, sóscadaí lár na néchadaí. Ach de réir chéile, well bhí mise i mo chónaíonn seo gan na mara agus bhí na lads eile na gcónaí thosaim le clia, agus le haghaidh cleachtain nó rud a bin mar sin, bhí mise sós agus an nósacha sin, bhí sé tinnar tacht nós an seo casa orintí cearcanóir. Is dóigh go bhfuil muid tarseach den obair sin. Agus níhé gur críochnú muid sós riamh ach tíreach stop muid a casa. Lu a cúpla duine lumsa nuair a bhí sé rá nach smaoineach se bheith ar teach le chéile ar ríis agus teach le chéile sanáit a mííon na Gael ar fad bailí sé sin ag an oireachtas. Nis cas muid ag an oireachtas bliantúchan le haghaidh daoine óga agus go minic bhí muid ar an imil bhí muid caiiteach i hála cinál a bhád ón na príomhimachtaí. Ach im léana ben muid stithe lár an éanaí, ben muid a casa ihe is athern, mar dúirt duine cinnta sé cinál an irónach go bhfuil na fíorén a casa hééis cornaí riada ach sin mar atá agus ben muid a casa i hála Wangerton tá me ceappa cean de clubban ina féile, ben muid a casa feadh orgaléin ó mar sin agus féile daon le bheith racáil agus a damsa.